テレタカシ。タフチネルタ。Need päevad, mis siis Margusel peale seda olid, mis ta teiega siin varem oli ja rääkis siin viimane kord. On teile mul öelda üks asi, et need päevad peale seda on tal väga lahe ja põnev olnud, sest ju tulid jõulupühad ja siis ta läks talvi poole. Ka enne 3. detsembril ja siis nad olid seal, pidasid jõulupidu ja see oli ime tore ja siis oli veel see ka. Kus jagati jõulukingitusi ja käis seekord päkapikk käis selle tõttu, et jõuluvanal vaesekesel oli nohu ja oli veid saigeks jäänud, et ta siis saatis kirja, et siis päkapikud toovad pakid ära. Ja nii oligi. Nii. Me näitasime küll seda kingitust teile, aga me võibolla ei nimetanud nii täpselt, mis siis talvi poolt nagu jõulukingiks saime, võime selle üle korrata. Sest kordus on tarkuseema, nagu kõik teavad, eks ju? No nii. Nagu kõik juba saavad aru isegi, et talvi perel on selline imekaunis. Noh, kuidas öelda? Tore! Lahe, jõulumeeleoluline pidu, kus saavad kõik osa sellest imelisest jõulupeost ja tore on lahe olla, siis ka talvi tegid Margusele, ka nii nagu ka Margus tegi talle jõulukingituse, näiteks Marjule nüüdku CD, mis ma ka siin näitasin. Praegu on ta juba kuskile prananud siin, ma näitasin teile ennast, aga talvi kinkis Margusele selle. Nii et see on ikkagi väga, väga lahe, et Margusele nii viimase peal palju häid sõpru, kes üks teisele nagu ka Margus ja ka talvi üks teisele kõige paremad äikind juulukindlustused teevad ja üle üldse koos aega veedavad hästi palju ja aega naudivad. Sõbrad just selleks ongi, et ka üks teist aidata vahel ja kõigeks igas asjas toeks olla ükskõik milles olukorras. Igatahes nad on parimad sõbrad ja jäävad ka selleks, ma loodan. Ja võt, kui me räägime talvi pärast, siis see kingitus olisi nagu seal need kiveteid, sokid ja imekaunis seda võtke kommikarp, kui seda võib nii karbiks öeldagi, võtkem naljaka kujuga tuutu on mul see on mul tuutu. Ma tahtsin tegelikult öelda, et see on tegelikult selline, noh, nagu ta välja näeb, selline kommid on siin sees ja jälli pean minna, ei tea, mis see küll tähendab, aga noh, praktilised asjad. Ja see sinine, mis ma ennast näitasin, see on siis päeva keskuse poolt ja siis see on Margus ise endale teinud,
Margus tegi ka endale ise selle ja siis selle kommipaki, mis siin katki on läinud kogemata. Selle tegi Raivo. Ja selle tegi ka Margus omale. Ja kõik lõpetuseks võin öelda, et Margus sai kingiks veel oma isa käest 50 eurot. Sellega ta võis osta mulle joulukingituse. Joulukingiks on selleks videokaamera kott. See on väga praktiline, sest vana on tal ära kulunud. No see sõna juba, et vana tähendab juba seda, et vana kaamera kott. No mis sa siis tahadki, see on juba 4-5 aastat läbi elanud igast ilmaolusid ja igasuguseid. Mina ei saa aru selles suhtes sellepärast, et tegelikult selle kotil on ka, mis tal on, selline kate, mis vihma ajal kaitseb, aga tal vist ei olnud nähtavasti meeles. Aga sellest pole ju olla midagi, eks? Ta saab nüüd uue kaamerakotti, seal on ka see. See samune, mida ma just rääkisin. Tuutu vahepeal kipub seal kortsu minema, aga ma sätin seda. Tuletan nüüd meelde, et vahepeal vaadata, kuidas ma ise välja näen. Ja ühesõnaga tahaks teile öelda, et need kingitused, mis on siis Margus endale teinud, on lähedad, kuna veel üks kingitus, mis ma veel ei maininud, on see, et ta saab sellise filmi nagu Jääkuninganna 3. See on uus film ja selle saab ka. See on igati tore kingitus. Okei, aga nüüd siis räägime nendest päevadest. Ühesõnaga, laupäev, jululaupäev oli siis selline, et siis oli Margus kodus. Pidasin jululaupäeval sellist väikest jõulupidu Raimoga. Oli köögis, sõid, seal igast tegid süüd ja seal enne katsid laua, siis nautisid, kuulasid jõulumuusikat, pärast tulid siia tuppa, olid siin, tegid siin huvitavad asju ja nii need jõululaup läkski. Ja 25. detsember oli siis see, kus siis Margus juba lindistas, salvestas, tegi igast asju. Ja pani üles interneti igast jõuluasju ja nii läks. Ja nüüd oleme siin 26. detsembrikuu. Jõulu pommik. Kell on juba liikunud küll peaaegu lõunasse, aga me nimetame siiski hommikuks seda veel, sest me arvame, et on veel hommik, sellepärast, et kella 10 ja 11 vahel me toimetasime siin, et alustada seda vahvat videot, mis me siin teeme. Ja see ongi kõik hästi. Nii. Jõulukalender. Viimane luuk. 23. on ka avatud. Nii, et viimane luuk ongi avada. Sellega ütles Margus ilusti välja, et Anselina palerina Margus Estonia tuleb seda tegema. Nii ma siin olengi. Mis me siis, kus me siis leiame selle? Kunagi oli jõulukalender, kus see luuk, see viimane luuk oli mega suur. Aga siin on ka natuke naljakalt teistmoodi. Ja loomulikult, kes see võikski olla kui tema?
jõuluvana. Aga et see on jõuluvana pea. See on küll nüüd. Kui oli see päkab, et jõuluvana. Paik jõuluvana. See komm on maltsa. Ma loodan, et Margus lubab mulle kommi. Loomulikult. See on marmelaad komm, Julia. Ma nautin kõike maius, piparkokke. Mina olen selline paleriina, Markus Estonia. Tänega vahest lähen liiale. See on nii palju piparkokke, et ei jõua ära süüa. Pärast imestan, kuidas mul kõht nii raske ja valus. Aga see on ju sellest, et on üle süüa ja raske liikuda. Ja pärast on väga paha olla. Maiust ei tohi üle süüa. Ega üldse ei tohi üle süüa mitte midagi. Seda ma tahan teile järgmiselt sõbralt õpetada ja soovitada. Sööke. Just nii. Nägu sobib, et teil sööb üle. Mina õnneks praegu ei saagi üle süüa, sest siin ma üle hakkaks sööma, siis on need otsas ja siis veel tuleb juurdegi kuskilt. Seda ma ei ometegi tee. Aga armsad sõbrad, oli tore teiga kohtuda. Soovin teile järgmesteks päevadeks ja tinusat vanasta viimase päevi. Ja kõnasta lõppu ja talgavad uut aastat ja kõike paremad. Me kohtume kindlasti nendel päevadel veel mingi aeg. Ja kui mitte varem, siis aasta viimase päeval kindlasti. Aitäh, et vaatasite. Aitäh. Tšau!